Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. بسم الله الرحمن الرحيم. Эрлер де рази болагъан кюйде шолай къатынланы. Аллагьу Таала бу асгьабалар булан бизин женнетде жыйсын, я Аллагь. Буланы эсгермек булан, буланы сыпатлары бизге де гёчсюн, я Аллагь. Буланы нурлары булан нурланып, Пайхаммарны сююп, Пайхаммар буланы сюйгенине йимик, Аллагьу Таала бизге де шолай сюювлени, нече аз айтып бусакъ да, Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сыйлы болгъан Алгьамны гьурматындан. Аль-Фатигьа. Амин. Гьали, къардашларым, Аллагь буюрса, биз шулай ойлашдыкъ. Иншааллагь, шу асгьабаланы хабарларындан сонг, хабар булан, гьар зат булан бёлмей, назму булан да бёлмей, шу асгьабаланы хабарларындан сонг лап да бек бизге биринчи байлайгъан зат шу асгьабаланы сыйлагъан, Пайхаммарыбызны гьадислерин арты булан охуп, сонг къайтарып шу соравлагъа бош юммакъ болуп къала. Бирев нечик сёйлей, гьар тюрлю сёйленип къала. Шо берекет таймагъан кюйде арты булан зикрусун этип, иншааллагь, шо сонг салынажакъ чайлар. Шо чайлар ичеген заманда сорав да ярай, не зат да ярай. Амма бош юммакъ болуп соравлар арасында артда зикру этебиз десек, зикруну татыву да къалмай къала. Неге? Татли затны артындан татли кюйде къойма тарыкъ. Иншааллагь, Аллагьны эсгерип, шуланы гьалларын Аллагьу Таала бизге де Аллагь гёчюрсюн, я Аллагь. Бизин бирдагъы адатыбыз, зикру этеген заманда гьар заман Аллагьу Тааланы 99 атын охуп, шону нурларын. Неге? Пайхаммарны гьадислери бар. Ким Аллагьны 99 атын айтып дуа этсе, Аллагьу Таала дуасына жавап берир деп. Иншааллагь, Мугьаммат да онгарылгъан, Аллагь буюрса, шу Аллагьны атлары айтылып битгинчеге зикру этилежек. Сонг, иншааллагь, дуалар этилип, чайлар салынажакъ. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Гетме сюегенлер, шу чай ичегенде, сюйсе барар, сюйсе къалар, ихтияр, оьзлеге эшиклер ачылгъан. Тек амма айтайым мен сизге, валлагьи, гьакъ юрекден айтаман, магъа сиз мунда токътасагъыз да, токътамасагъыз да, сиз билесиз Пайхаммарны гьадислерин, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир яш булан ахшам болгъунча да къалып къала эди. 15 йыл болгъан яш буса да, шону динге чакъыра туруп. О саялы мундан сиз гетген булан мен огъар юрегим бузулмай, гьар кимни узрусу болуп бола. Узрусу болуп бола. Бирев авруй яда биревню бир иши бар. О биревге де айып ёкъ, къардашлар, барма сюеген адамгъа. Амма узрусу ёкъ буса, шу гьадис охула турагъан заманда бир ярым сагьат токътаса, гьадис де охула буса, зикру да бола буса, къоюп гетмек бек сёгюлген затдыр динде. Узрусу ёкъ буса. О не зат болуп бола? Ялкъдым деп къоямы? Аллагьу Таала, я Аллагь, зикру мажлислерден леззет алып, татыв алып, тоюп болмайгъанлардан этсин, я Аллагь. Шундан бир нече гьадислер охуй туруп гелдик, алгьамдулиллагь. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьалларындан, гьадислеринден. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Баягъы Пайхаммар столда ашамады деп эсгердик. Гелдик 495-нчи гьадисге. Нуъман бин Башир, радияллагьу ангьума, экисине де Аллагь рази болсун. قال: لقد رأيت نبيكم. Асгьаба айта тура: «Мен гёрдюм сизин пайхаммарыгъызны», — дей. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Неге айта сизин пайхаммарыгъыз деп? Шо бизин де пайхаммарыбыз саялы. وما يجد من الدقل ما يملأ به بطنه. Бир-бирде бола эди деп айта, эски хурма тапмай эди деп айта, ашап къурсагъын тойдурмагъа дей. Бизде гьали шолай гьал болуп къалса, валлагьи, къардашлар, алгьамдулиллагь, Аллагь эркинлик бергенни ярамай гийме деген зат тюгюл опуракъны. Гьали мусорда ташлангъан опуракъны гийсенг де, опуракъ гийме бар адамгъа. Опуракъдан языкъ тюгюл. Опуракъ гийсе де ярай, юреги, гьали биз опуракъ да бар, бар зат да бар, бек уллу затны сюебиз, олагъа юрегибиз авруй. Амма гёз алдынга ал шу пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагь сагъа разиму? Билме сюемисен? Къара деп айта, сора оьзюнге: сен Аллагь сагъа берген яшавгъа разимисен? Аллагь сагъа да рази деген. Имам Шафии, рагьимагьуллагь, бир керен Каабада таваф эте болгъан. Таваф этеген заманда алдында бир адам айлана болгъан. «Аллагьым, сен магъа разимисен? Аллагьым, сен магъа разимисен?» Шону айтып тура. Имам Шафии, рагьимагьуллагь, аркъасына уруп ону: «Гьей Аллагьны къулу, я Абдаллагь, — деген, — сен оьзюнг Аллагьгъа разимисен?» — деген. О да бурулуп: «Рагьимакаллагь, Аллагь сагъа рагьмат этсин», — деген. «Сен недир сорайгъанынг?» — деген. Имам Шафии экенин билмей о. «Мен Аллагьгъа рази болма мен киммен?» — деген. «Мен Аллагьны разилигин талап этеген адамман. Мен огъар рази болуп, рази болмай». Имам Шафии айтды: «Сен Аллагьгъа рази бусанг, Аллагь сагъа рази», — деди. Ону ответи деди. «Ону Аллагьгъа сорап не этесен?» «О нечик бола олай?» — деди. «Сагъа яхшы зат болгъанда нечик сююнесен?» — деди. «Сююнесен чи бир яхшы зат болса. Яман зат болгъанда шолай сююнемисен?» — деп айтды дей. «Шогъар рази боламысан?» — деп айтды дей. «Сен шо яман зат болгъанда, шо яхшы зат болгъанда да бир йимик Аллагьдан гелген, шо Аллагь магъа берген деп рази боламысан, Аллагь сагъа рази», — деди. «Аллагь къыйынлыкъ бергенде рази болмасанг, Аллагь рази болуп боламы сагъа?» Шону айтды дей. Сен гьар заман, Пайхаммарны дуасы бар чы, уьйретген бизге. Гьар гюн эртен айтмагъа гёрсетеген: «Радиту биллагьи рабба ва бил ислами дина ва би Мугьаммадин саллаллагьу алайгьи ва саллам набийя». Мен Аллагьгъа разимен, ислам динге де разимен ва Пайхаммаргъа да разимен, Пайхаммар этип деп. О сёзню гьар гюн айтамысан сен, амма о бир зат гелгенде рази болмаймысан, алайса сени сёзлеринг герти тюгюл чю дагъы. Шо герти болсун учун бизге Пайхаммар шону гьар гюн эртен уьч керен, ахшам уьч керен айта. Шо сёзлени маънасын англап, мен нечик болса да рази болажакъман. Къачан болажакъман мен рази? Муна шу историяланы, Пайхаммарны хабарларын охугъан заманда, шоланы яшавун гёз алдыма салгъан заманда, ва, мен рази болмай боламы? Мен чи пачаман. Пача адам рази болмай боламы оьзюню яшавуна? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алда да гьадислерин эсгердик. Кимни ятма уью бар буса, бир гюн, шо гюнге ашама заты бар буса, уьч затны эсгерди. Дагъы да оьзю ожагъында, къатыны, гьар бир затына парахат буса, артындан чабагъан адам ёкъ. «Факааннама гьизат лагьу ддунья бигьазафиригьа», — деген. Шо адам савлай дюнья оьзюгер берилген адам йимик деди. Шолай адам бармы бизин арабызда? Кёп аздыр тапмагъа шолай адамны. Амма рази тюгюллени излей гьари. Машинлери де бар, уьйлери де бар, амма дюнья разилик ёкъ чу. Аллагьу Таала, я Аллагь, шо герти разиликни бизге насип этсин, я Аллагь. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир-бирде тапмай деп айта, къурсагъын тойдурмакъны, даъватны гьайын эте туруп, онда бара, онда динге, биз эшитгенбиз чи гьадислерде, къангъа юзе, ташгъа тута, бирисилер ашны гьайын этме заманы болмай, шолай ач къала эди деп айта. О англатмай, бир де Пайхаммар ашамай эди, бир де гьар заман шолай болду деп. Но тек англатды алдагъы гьадислерде, уьч гюн айры арт-артындан тоймакъ болма деди. Гьали гелейик 497-нчи гьадисге. Ан Сагьл бин Саъдин радияллагьу ангьу къал: «Ма раа Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам ан-накъийя мин гьина ибтаъасагьу Аллагьу таъала гьатта къабазагьу Аллагь». Аллагьны элчиси, Аллагьу Таала элчиси Пайхаммар таза ундан этилген ашны ашамады деп айта. Оьзю Пайхаммар болуп, дюньядан гете алгъынча. Ай, Пайхаммар болгъунча ашагъандыр. Гьар тюрлю затны биз айтдыкъ чы, Пайхаммар эркин яшаву бар адам бар эди, Пайхаммарлыкъ болгъунчагъа. Амма Пайхаммар болгъан сонг, дюньядан гете алгъынчагъа тазалангъан ундан этилген ашны. Вагь, о заман соралды. Факъила лагьу: «Гьал кана лакум фи агьди Расулиллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам манахил?» Гьали таза унну ашамай деген заманда, алайса таза ун бар эдими дагъы онда? Пайхаммарны заманында унну таза этип чыгъарагъан зат бар эдими деп сорагъанда, ма раа Расулуллагь, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам гёрмеди. Мунхулан мин гьина ибтаъасагьу Аллагьу таъала, Аллагьу Таала оьзюн пайхаммар этгенли, шу унну таза этип чыгъарагъан затны, шолай затны гёрмеди деп айта. Гьатта къабазагьу Аллагь, Аллагь оьзюню янына алгъынча. Факъила лагьу, огъар айтылды о заман, бу Сагьилге айта, бу хабарны айтагъан Пайхаммарны яшавун. Кайфа кунтум таъкулуна шаъир? Я нечик ашай эдигиз дагъы олай тазаланмагъан арпаны? Гъайра манхул. Къала, о заман айтды дей: «Кунна натӀгьанугьу ва нанфуху». Шону биз баягъы янчып, янчып, уфуруп, уфуруп, шо тайдырып, шо кюйде ашай эдик. Фаятиру ма тара, учгъаны уча эди, ва бакъия, къалгъанын салып къазангъа, шо гьайванлагъа биз нечик этебиз? Гьайванлагъа чы энни уфурмай. Шо кюйде йимик, болагъанча къол булан тазалап, къалгъанын ашай эдик. Равагьу ал-Бухари, токъташгъан гьадисдир Бухаридеги. Муна гьана бу хабар. Къайсыбыз ашагъанбыз? Алдыбызда ачыбыз ойлансакъ да, шону ашамай, бир шаурма ашай гелейим гьали деп къоюп гетесен шону. Бу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньягъа арт бермеклиги болса да, шу дюньяны затын оьзюню къаркъарасына бек сюйдюрмейим деп. А Пайхаммар алайгьиссалату вассалам аякълары шише эди деп айта, ибадат эте туруп. Амма шолай ач болуп, шолай къыйынлыкълар гёрсе де, Аллагьгъа шюкюр этмеклиги аз болгъанмы? Динни гьайын этмеклигин къойгъанмы? Аякълары шише эди деп айта. Нечик бизин гьалыбыз болажакъ да, Аллагьгъа шюкюр этгенлерден болабызмы? Бу арив тюрлю ашлар да булан, арив исси уьйлер де булан. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге шюкюр этмеге насип этсин, я Аллагь, оьзю берген артыкъ ниъматларына. 498-нчи гьадис. Аби Гьурайрат радияллагьу ангьу. Аби Гьурайрат ким эди? Гьали айтдыкъ чы биз сизге. Не деп айтдыкъ? Жафар айта, Жафар бизин лап бизге яхшы адам эди, тюгюлмю? Муна шу Аби Гьурайрат айта тура. Мискин адам шу. Кёп гьадислени гелтирген адам лап да бизге шу. Хаража Расулуллагь, бир гюн Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам зата явмин чыкъды, яда гече эди, яда гюн, гече, бираз шу ерде этмей. Фа иза гьува би Аби Бакрин ва Умарин, о чыкъса, гёрдю дей Абубакарны да, Умарны да дей. Оьзлеге Аллагь рази болсун. Абубакар лап Маккада бай адамланы бириси эди. Тогъуз ерде савдюгер ери бар эди. Факъала, Пайхаммар булагъа экисине де айтды: «Ма ахражакума мин буютикума гьазигьи сагьа?» Я, бу сагьатда, бу вакъти не себепден чыкъгъансыз? Мен бир башгъа хабарларда охугъанман, булар тюш вакъти, лап гюнню къызывунда чыкъгъан болгъан къыргъа. О вакъти араплар гюнню къызывунда уьйде салкъынлыкъда турагъан вакътиси. О вакъти нечик чыгъып алгъансыз бу сагьатда деп тамаша болуп сорагъан. Къала, олар айтды: «Ал-жуъ, я Расулаллагь». Айтма сюймеген башлап. Ну, мунда айта, экиси де айтды деп къысгъача. «Ачлыкъ, я Расулаллагь», — деп айтды. Ач болуп чыкъгъан. Неге чыкъгъан? Балики бир бусурман адам къонакъ этмесми экен деп себеп болуп. Къала: «Ва ана валлази нафси биядигь», — деп Пайхаммар ант этип айтды. «Аллагь гьакъ учун, мен де, — деди, — ла ахражана аллази ахражакума». Шу сизин не зат чыгъаргъан шу къыргъа деп айтды. Мени де шу вакъти шулай зат чыгъаргъан. Ай, мен де ач болуп чыкъдым деген. Къума факъама ма, туругъуз гьали экигиз де деп, экиси де туруп, фа ата ражулан минал ансар. Мадинадагъы бу ансар агьлуланы бирисине барып, Абу Айюб Ансари деп эсгере онда бирлерине, мунда билмей эсгермеген. Фа иза гьува лайса фи байтигьи. О уьюнде болмагъан, о асгьаба. Фаламма раатгьул маръату. Баягъы буланы гелген къонакъланы асгьабаны къатыны гёрген заманда айтгъан: «Маргьабан ва агьла, хош гелдигиз, яхшы гелдигиз». Пайхаммар, Абубакар тюшюп турамы, Умар асгьаба. «Ва агьлан, агьлу болуп ювукъ гелигиз», — деп. Факъала лагьу Расулуллагь, агьлу деп айта, сен уьюнгде йимик, нечик айта, уьюнгде йимик гелигиз деп, туругъуз деп. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Айна фулан, къайда бу эринг палан?» — деп. Къалат: «Загьаба ястагьзибу лана минал ма». Бир сув алма гетген. Из жаал ансару, шу аралыкъда ансари гелип къалды. Фаназара, къарады Аллагьны элчисине саллаллагьу алайгьи ва саллам ва сагьибайгьи, ва къала, сонг экисине де къарап айтды: «Алгьамдулиллагь», — деди. Буланы уьюне гелгенин гёрюп, Аллагьгъа макътав этди, олай сыйлы адамлар уьюне гелгенин. Мундан англата, уьюне алимлер, охугъанлар, яхшы адамлар гелсе, яхшы къонакълар болса да, «Алгьамдулиллагь» деп айтмакъ. Нече къонакъ шу уьюндеги балагьланы тайып алып гете. Булай къонакъ гелсе алып гете буса, о яхшы адамлар гелсе нечик болажакъ? Алгьамдулиллагь. Бусурман адамны биринчи сёзю ниъмат, яхшы зат болгъанда, ашап тойгъанда да. «Ма агьадун ал-явма акрама адъяфа минни». Менден бугюн сыйлы къонакъ этген адам болмас деп айтды. Фанталакъа фажаагьум, гетип о гелди, би изкъин фигьи бусрун ва тамрун ва рутабун. Бары бир хурма бавундан, хурмаланы нече тюрлюсюнден, къатгъанындан, йымышагъындан, чийинден, къуругъанындан уьч тюрлю хурма алып гелди. Факъала, айтды: «Кулу, ашагъыз», — деп айтды Пайхаммар. Тез башлап къара, къонакъ гелгендокъ чай салма тарыкъ деп бола тюгюлмю? Неге о? Бираз адамны парахат этесен, сувсап деп. Бу да бар затны алдына салды тез, алгъасап, къонакъланы сыйлап. Не айта чы, уьч затда алгъасама тарыкъ, къызны берегенде, дагъы о кюйде къонакъны сыйлайгъанда, дагъы да бир дагъылар да бар. Оьлюню гёммегенде. Салып ашагъыз деп айтды. Сонг ахазал мудьяди. Мудьят деп айта, хынжалны алгъан. Хынжалны алып, бичагъын. Факъала лагьу, огъар айтды Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, англады о не этме сюегенни, баягъы гьайван, мал соягъан. «Ийяка вал гьалуб», оьре, сютю бар затны союп къойма деди. Къара муну рагьмулугъуна, Пайхаммарны намус салма сюймей. Гьали бизде не сойдура? Лап арувун сойдура. Гетген муна хабарда охуп да къойдукъ. Бир яхшы адамгъа къонакълай гелген. О къонагъына айтгъан, уьйню еси: «Бар шонда, лап яхшысын сой», — деген. Муну бек сюеген аты болгъан. Лап оьзю кёп сюеген. Къонакъ гирип арангъа лап осалын сойгъан. Къонакъ гелгенде къараса, осун соймай къойгъан. «Сен магъа хыянатлыкъ этдинг», — деген. «Мен сени сыйлап, атымны сойма сюйген эдим, сен шо саялы», — деген. «Сен саялы». Лап оьзю кёп сюеген атын къонакъгъа сойдурма. Неге? Аллагьу Таала айтгъан Къуран аяты бар: «لن تنالوا البر», сиз лап оьр даражалагъа етишмессиз, оьзюгюз лап кёп сюеген затыгъызны Аллагь учун берип болуп тюгюл эсе деген. Сен магъа хыянатлыкъ этдинг деген къонакъгъа. Амма биз не айтар эдик, не яхшы этдинг. Аллагь гёрсетмесин. Ну, семизине тийсе, я, шогъар тиймесе ярамай эдими деп айтар эдик. Сонг ону етти юртгъа да айтажакъ эдик, намусу ёкъ шо. Адам тюгюл шо, гиши ожакъгъа гирме къоймагъыз шону деп. Амма бу оьзю айтды чы дагъы. Герти сёзлер чыкъгъан эди мундан, сой деп. О саялы огъар айтды, хыянатлыкъ этдинг сен, неге айтгъан этмединг деп. Шо даражаны алма. Сонг о болгъан хабары бар дагъы да. Негетине гёре Аллагьу Таала бере огъар. فذبح لهم, ону союп гелди, бир затны союп о. فأكلوا من الشاة, бир малдан ашады. ومن ذلك العزق, шо хурмалардан да, وشربوا, ичме де ичди. فلما أن شبعوا ورووا, олар ашап тоюп, сувдан да тоюп, заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам لأبي بكر, ва Умаргъа да айтды, радияллагьу ангьума: «والذي نفسي بيده». Аллагь гьакъ учун, мени нафсим оьзюню къолунда Аллагь булан ант этемен. «لتسألن عن هذا النعيم يوم القيامة». Аллагьу Таала шу сиз ашагъан ниъмат бар, шончакъы аш болуп, къыргъа чыгъагъан гьалгъа тюшген, шу ниъматны гьакъындан Аллагь соражакъ сизге деп айтды. Ай, мунда Аллагь азап бережек деген зат тюгюл, шу ашагъан саялы. Аллагь азап бермей. Аллагь соражакъ, шону сагъа санап, мен сагъа шулай ниъматлар берген эдим. Сен неге шюкюрюсюн этмединг деп Аллагьу Таала ону сорай буса, бизге нече затны сорама зат бар. Шону да Пайхаммар ант эте тура. Аллагьу Таала бир затны да къоймажакъ. Сен шу сагъа берилген затны шюкюрюсюн этдингми барына деп. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, сизден биригиз де женнетге гирмежек оьзюню этген амалы булан деген. Сен де гирмеймисен, я Расулаллагь, деген. Аллагь рагьмет къоймаса, Аллагьны ниъматлары кёп зат деген. Гёзню, къулакъны, тилни, савлукъну, юхуну. Ону биз къайтарышын этип болабызмы? 5-ер минут къылагъан, 3-ер минут къылагъан намаз булан. Валлагьи, болмайсан. О саялы о женнетни къазанып боламы? Дюньядан 10 къабат артыкъ буса о. Бир уьйню ишлеймен деп не гьал тюше дюньяда? Онча уллу затны къазанып боламысан сен бир-эки заманына эсинге тюшген къылгъан намазлар булан? О саялы оьзюнг этеген затны гьар заман аз гёрюп турма тарыкъсан. Шу бир зат да тюгюл, Аллагьны рагьмусу болмаса деп. Шолай болмаса, шо шайтанны ёлу болуп къала. Аллагьым, мен сагъа къуллукъ этдим чи деп, мен яхшыман деп, шо уллулукъ гелип, шайтан шондан таба сагъа ёл алып, шону булан адашдырма бола сени. «أخرجكم من بيوتكم الجوع». Пайхаммар булагъа айта, сизин уьюгюзден ачлыкъ чыгъарды, «ثم لم ترجعوا حتى أصابكم هذا النعيم». Сонг уьюгюзге гёремисиз, шу ниъматны да алып къайта турасыз деп айта. Гьатта бу хабарда эсгере, ахырда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьйню есинден талап этген, шу къозудан, шу малдан бир гесекни берсенг, Фатиматгъа йиберме деген. Мени къызым Фатимат деген уьч гече, уьч гюн бола къурсагъына аш гирмеген деген. Къара, лап сыйлы Фатимат, Абубакар, Умар, Пайхаммар. Ярлы яшагъыз деген зат тюгюл бу. Адам нечик яшавгъа тюшюп къалып да бола, банкрот болуп къала, не де болуп да къала. Шо болгъан заманда юрегинг Аллагьгъа бир кюйде тутмакъ булан. Гьали бу гьадисден не маъналар бизге англашылды? Шу къонакъны арив иржайып къаршыламакъ бир. Сонг да бусурман къардашлар бусурман къардашына аш болгъанда да бара алса да айып тюгюл. Сагъынмагъан буса да, арив ашама затлары бола буса, «Ассаламу алейкум, къонакълар гелгенбиз» деп къойсанг да, бусурманлар бир-бирине кёмеклешмек. Бу англатмай, бу гьар заман яшагъан олар шу кюйде ярлы деген зат да, ону да англатмай, ону да биз англадыкъ. Бир-бирде шулай гьар зат бек садагъа этип къойгъан, Абубакарны билесиз, бар затын уьлешип къойгъан. О кюйде неге запасы болмай болгъан онча. Аллагь учунлукъ болгъан заманда. Дагъы да бу хабарда англашылды ант этме ярайгъанлыгъы. Бир затны токъташдырмакъ учун Пайхаммар англатмакъ учун. Сонг англатды, уьйде эри ёкъ буса да, къатын гиши ят гишини къонакъ этмеге ярайгъанлыгъы къачан? Эгер фитна болмас йимик буса, абзары бар, масала, олтурмагъа. Амма гирип о шагьардагъы квартиралагъа эшикни де ябып олтурмагъа яраймы къурдашлары булан? Валлагь, ярамай, къайын-уланы буса да ярамай динибизде. Амма шолай эри де гьали бираздан гелегенни биле буса, олар гирме айрыча онгайлы арапланы бола эди. Сен барсанг, сагъа эшикни ачып, о якъгъа багъып, къонакъланы уью бар эди. Онда барасан. Айрыча, бир де къошулмай агьлюсюне, яшларына. Аллагьгъа макътав этмеклик де англашылды мунда бизге. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.